Cawnpiaknak dik lo kan ti caan, cawnpiaknak hmaan lo kan ti caan um lai i khakha pahnih khan kan hei hmang ko hna lai. Siahcun kan mun thawk lai i kan Reverend Hoi Cung Tum in kan mun thawk ko lai. Cawnpiaknak dik lo timi hi zei ruangah dah a dik lo kan ti? Zei te kha dah an dik lonak si? Cawnpiaknak hmaan lo kan ti tik le dik lo kan ti tikah hin zeitindah a dik lo kan ti khawh? U Thawng nih vun chim hmasa selaw a ṭha ka ti nain keimah nih atu cu ka vun chim lai. Cawnpiaknak hmaan lo kong he hin sau deuh vak te khi chim ka duh caah khan U Thawng nih khan vun chim seh ka vun ti bia kha si. Pathian bia kan chim cio cun kan tinak nak zong in Pathian bia tampi kan theih hna i cu Pathian bia kan theihmi hna chungin cawnpiaknak hmaan lo, cawnpiaknak hmaan kan ti, hmaan le hmaan lo ti kan tahnak kha zeidah si ti cun Bible lawnglawng kha si. Kan bu nih a pommi ka duh zong, ka duh lo zong a si ruangah, ka duh zong a si ruangah a hmaan ka ti awk a si lo i ka duh lo ruang, ka duh lo zong a si caah a hmaan lo ka ti awk a si lo i a hmaan hmaan lo ka ti khawhnak cu Bible cungah i hngat awk a si. Cucaah cawnpiaknak hmaan lo cu pakhatnak ah Bible ning lo i Pathian bia a cawnpiakmi hna kha cawnpiaknak hmaan lo tiah pakhatnak ah kan ti. Ei Bible ning lo in cawnpiaktu ka ti tikah pastor vialte evangelist vialte nih Bible ning in an cawnpiak dih ko tiah na ti men lai. Tahchunhnak ka van chim ta hmanh lai. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai lo na ti siah cun na palh. Zeicahdah na palh tiah cun Jesuh nih Bible ca chungah ka ra lai a ti caah na palhnak a ruang a si. Cun tahchunhnak ah mipa pakhat Adam thawngin mi vialte kan sual tiah Bible ca nih ti lio caan ah Adam sualnak kan i hrawm lo na ti siah cun na palh hrimhrim, na palhnak a ruang cu Bible ning a si lo caah khan a si. Cucaah Bible ning lo i Pathian bia a chimmi paohpaoh mah ruahnak, mah tuaktan ning, pawngkam thil kal ning zoh i Pathian bia chimmi hi cawnpiaktu hmaan lo tiah kan ti khawhnak a ruang pakhat Bible lo ning na chimmi. A pahnihnak cu Bible ning bakin ka chim na ti ko lai nain zeitik caan ah dah, aho nih dah, zei kong dah rak chim tiin a caan zoh lo i a caan ṭhen thiam lo i Bible caan a lak in na chim siah cun Bible ning bak ka chim na ti zong ah hin cawnpiaktu hmaan lo ṭhiamṭhiam na si ko ti kha a pahnihnak ah van chim ka duhmi si. Tahchunhnak ka chim siah cun Biakam Hlun ka chim lai i David le Solomon te hna siangpahrang tampi nih nupi tampi an ngeih. Hi nupi tampi an ngeih i nihin ah nupi tampi ngeih khawh si tiah na ti i Mizoram i pakhat pa Stalin nupi pakul 30 Solomon bantukin David bantukin nupi hna kan ṭhit i khua kan sak siah cun cucu na palh bak tiah cun Pathian nih caan le tikcu caan ning i lam a kan hruai ning hi ai dan liangluang cio caah nihin ah hin nupi nu le va hi minu pakhat caah pa pakhat pa pakhat caah nu pakhat tiin sermi kan si caah Solomon te hna hlanlio an kal ning kha i cawn awk a ṭha hrimhrim lomi tahchunhnak ah van chim ka duhmi si. Cun tahchunhnak ah Biakam Hlun chungah Moses nih lungpi kha ai lak i ṭhengṭhun a tuk i ti chuak. Nihin ah thla i cam cam i cam cam law lungpi kha ti kan tukpi ve law zeitik hmanh ah ti chuak lo cucu na palh. Zeicahtiah cun Biakam Hlun i Pathian nih rian a ṭuan ning le nihin Biakam Thar i rian a ṭuan ning kha ai lawh lo caah ai thlen lengmang caah Bible ning bak na chim ko nain a caan na zohpiak thiam lo caah na tlau ṭhiamṭhiam ti kha vun chim ka duhmi si. Tahchunhnak ka chim siah cun pakhat ka lak rih siah cun The Book of Acts, Apostle rianṭuannak dal hnih caang 40 na tanglei na rel siah cun zumtu vialte kha hmunkhat an i pum i an ngeih an i hrawm hna i an hmang ṭi dih hna tiah Bible ca chungah kan hmuh. Mah kha Khrihfabu a dirka te an rak tuahmi si. Sinain nihin vawlei cung khal pawl nih an lak an hman cemmi cu mah kha Bible cacang kha si. Nihin ah kan ngeih kan i hrawm hna lai tiah ngeih vialte kha pum hna law nan ngeihmi rak pu dih hmun khat ah kan ei kan ding hna lai tiah na ti hna siah cun a rauh hla bu le kal ning kha cawnpiaknak hmaan lo bak ah a kal colh lai. Cucaah cun Bible ning bak in a chim ko bu zong ah hin zeitik lio ah dah an rak tuahmi si? Cu an tuahmi cu nihin ah tah a tling cang maw? A tling cangmi si cun kannih nih hin zeitindah kan i lak awk si timi kha na zohpiak thiam lo a si siah cun Bible ning bak na ti ko bu ah khan na tlau ṭhiamṭhiam ti kha a tawinak tein vun chim ka duhmi si. Cun a pathumnak ah Bible cu tuanbia kum thong tampi rau i ṭialmi si caah how to interpret the scripture, Bible a sullam lak ning kha na thiam lo a si siah cun Bible ning pakaupi na ti ko bu ah khan na tlau ṭhiamṭhiam ti kha a tawinak in thil pathum vun langhter ta ka duh i cucaah cun Bible ca hi kum saupi kanmah hlan ah kum thong hnih a rau cangmi chan le caan lio rak ṭialmi si caah an biafang hman ning, cun an nunphung, an zeizong vialte ai dang i nihin kan chan i kan vun rel i a sullam kan i lak tikah hin a lak zia, Bible nih a kalpi duhmi, a chim duhmi biafang, Bawipa nih theihter a kan duhmi biathli na zoh thiam lo. Bible kha Bible in kawp ngei loin a sullam na chuah i Bible kha Bible in a sullam na leh lo siah cun Bible nai tlaih ko bu na tlau ṭhiamṭhiam lai ti hi chim ka duhmi si. Cucaah cun Bible hi Pathian bia kan chim tikah ralrin taktak in chim a hau, ralrin taktak in chim a hauhnak a ruang a si ti hi tawite vun chim ka duhmi si. Cawnpiaknak hmaan lo hi atu i chim bantukin tlangpi cu ma cucu si. Voi tampi cu Khrihfa bu lo ah hin cawnpiaknak hmaan lo cu a um ko lai cu. Jesuh an zumh lo caah si lai cu. Bible a ngei lomi nih cawnpiaknak hmaan lo cu an ngeih lai ti phun zong in kan ruah sual ko lai. Cawnpiaknak hmaan lo hi Bible ai tlaih bakmi, phung a chim bakmi, thla a cam bakmi, Bible i tlaih ṭung hin cawnpiaknak hmaan lo hi aa thawk ko i vawleicung cawnpiaknak hmaan lo vialte hi Bible i tlaih in a pialmi lawngte si. Ma caan cun nihin ni Khrihfabu zong ah hin atu caan hmanung bik caan zong ah hin Satan hi a ṭhawn tuk caah piangthar lak zong ah hin piangthar lak ah cawnpiaknak hmaan lo um lo um lai ti um lai lo ti phun zong ruah ding si lo i piangthar lak zong ah hin cawnpiaknak hmaan lo hi a tam chin lengmang i cucun piangthar lo ko in cawnpiaknak hmaan lo zong nih a kan tuah kho hoi i mei atu Khrihfabu ah ralrin a herh tukmi si ca tutan i tuzan i kan ceih laimi cawnpiaknak hmaan lo hi el awk zong tampi um lai, cun ceih ṭhan a herh si ahcun hmaizarh zongah kan ceih ṭhan te lai, kan peh ṭhan te lai i mah hi cawnpiaknak hmaan lo hi ralrin a herh taktakmi cawnpiaknak hmaan lo a si caah hin fakpiin bia zong rak hal cio u, cun nan thinlung chung i ummi kha rak el cio u, rak chim cio u law cun kan ram ah cawnpiaknak hmaan kan kal khawh nak hnga ding ca hi fakpiin i zuam bu tein atu i Sacung te nih a chim bantuk khan fakpiin ruat ṭi hna usih ti kha von in sawm ta ve ka duhmi si. Tunai i ka relmi Baibal caang ah khan Galati chung kan relmi ah khan Paul nih chikkhat te ah an kotu hna sinin nan mer i thawngṭha dang tu kha nan zuan tiah a ti i kha Galati peng i a tlungmi cawnpiaknak thawngṭha dang tiah Paul nih a timi khi zei bantuk pawl khi dah a si hnga? Keimah nih ka chim hmasa lai i ka thiam deuh caah tinak cu si lo i vei ah nolh awk le chap awk kha sacung te nih a chap te lai i keimah nih ka van chim hmasa ko lai. Upa deuh zong ka si, rawl zong ei hmasa mi kan si, kanmah chim hmasa ka ṭha ko. I Galati peng Khrihfabu hi hna hi Paul nih thawngṭha a chimh hna i velngeihnak thawngṭha kha an thei. Cun Pathian thawngṭha bia an zum i zumtu ah an i cang i biatak ṭanhmi Khrihfabu an si. Khrihfabu hna an si. Cu hna lakah cun cawnpiaknak hmaan lo a va lut i nan cuarpar nan tan ṭhan, nan i tan a hau hrimhrim. Mah cun Biakam Hlun chung ummi phungphai vialte zong hi amah ding tein nan tuah awk a si, cuarpar hrim nan tan hrimhrim awk a si ti bantuk i zumhnak le tuahnak nan fonh hrimhrim a hau. Culo cun khamhnak nan hmu lai lo timi cawnpiaknak kha a rai. Cawnpiaknak, velngeihnak, cawnpiaknak, thawngṭha biatak cawnpiaknak kha tuahsernak he an kemh i maka kha Paul a thinhung ngaingai, chiat zong a serh phah hna nak kha maka kha a si. Cucaah cun atu lio kan ram zong ah hin tuahnak a um ṭung lo ahcun velngeihnak thawngṭha lawng cu a za lo eh a timi hi kan um. pah rih ṭhiamṭhiam i cucaah cun hi cawnpiaknak Galati cauk chung i cawnpiaknak hi atu lio Khrihfabu ah hin a um ngaingai ko. I cucaah cun hi cawnpiaknak hmaan lo a timi hi velngeihnak thawngṭha le tuahsernak kep in khamhnak hmuh ai timmi pawl nunchimhnak a si ti kha keimah ka hmuh ning si. Oh, si U Thawng chimmi kha hung tlam tling tuk i khel dang deuh in vun chim chap ve ka duhmi cu Galati peng an buaimi cu Thawng chim bantukin velngeihnak thawngṭha ti cu minung lei i tuahnak tel bak lo i Jesuh nih a limmi khamhnak Khrih khamhnak thawngṭha zumhnak bak lawnglawng i khamhnak cu kha velngeihnak thawngṭha a si. Galati peng ahcun kha velngeihnak thawngṭha kha an hlaw ngaingai lo nain maka kha a za lo. Biakam hlun nawlbia kha nan zulh ta hrimhrim a hau ti khi U Thawng nih a hun nolhmi cu si. Hi thawngṭha dang ti hi a pungsan a rat ning a phunphun an um i a tawinak in vun chim ka duhmi cu thawngṭha dang ti cu Pathian nih minung khamhnak ding ca i bia a kan kamhmi thawngṭha amah le a chan ning caan i zumh lo i hnulei i kir lengmang kha thawngṭha dang cu si ti hi a tawinak in vun chim ka duhmi si. Ka vun ka chimmi kha ngaih awk i a har deuh si cun tin ka vun chim hmanh lai. Biakam hlun ah hin biakam hlun ka ti duhmi cu Moses chan hnu khan ka vun lak ko lai. Biakam hlun ah hin Pathian nih a fapa cun bia a kan kamhnak a fapa nunzia a sinak kha nawlbia pahra khan a langhter i nawlbia pahra khan bia a rak kam hna i cu nawlbia pahra bia rak kamhmi hna an rak zumhnak cun Kanaan ram chung an rak lut i khamhnak an rak co kha a si. I kha nawlbia pahra kha tisa a hung cang i John pakhat pakhat chungah bia cu tisa a cang a ti bantuk khan kha nawlbia pahra biakam kuang chung an rak senh i an rak vahpi lengmangmi lungtlap cung ai ṭialmi Pathian bianung kha zeidah ai can ahcun tisa i hung can tikah Jesuh a hung si. Maka Jesuh vawlei a tlon len lio ah khan zei an rak zumh ah dah khamhnak an co tiah cun Jesuh cu Messiah a si ti an zumh ah khan khamhnak an rak co. Ai thleng hoi. A hlan ah cun nawlbia pahran bia rak kamhnak hna an zumh ah khan khamhnak an rak co. Jesuh a hung tlon len lio ah cun nawlbia pahra kha si ti loin Jesuh cu Messiah a si ti an zumh ah khan khamhnak an co. Asinain a thih a thawh ṭhan hnu ahcun Jesuh cu Messiah a si ti zumh khan khamhnak co cu hoi lo. Zei zumh ah dah khamhnak co si cun Jesuh cu ka caah thi ni thum hnu a tho ṭhan. Ka zumh si cun ka thi ve lai, a thawh a thihnak kai hrawm si cun a thawhnak kai hrawm lai ti thawngṭha zumh kha a si hoi. Cucaah cun Pathian nih minung khamhnak caah a chiahmi a biakam hi ai thleng lengmang. Cu ai thleng lengmang mi thil thar na dawi thiam lo i thil thar a phak hnu i thil hlun i kir paohpaoh kha thawngṭha dang cu a si ti khi chim ka duhmi si. Fawinak ka chim siah cun Jesuh chan lio i Jesuh cu Messiah a si ti zumh i khamh a si lio caan ah nawlbia pahra biakam kong zumh zong kha thawngṭha dang ṭhiamṭhiam si. Cun nihin thawngṭha Jesuh Khrih a thi a thawhṭhannak thawngṭha a um cang hnu i Jesuh cu Messiah a si tiah na zumh ahcun khamhnak na co lai na ti ahcun cu zong cu thawngṭha dang ṭhiamṭhiam a si. A sullam cu amah le chan le caan i Pathian nih minung khamhnak ca i a kan kamhmi biakam hnulei i kir lengmang kha hnu i tolhpi kha a bik tak i thawngṭha dang tiah Paul nih Galati peng a timi a si ti kha u thawng chimmi a tling tukmi pinah khan hun chap chuan ka vun duhmi si. Tawinak in na chimmi kha ka vun nolh ṭhan si si ahcun biakam hlun i tuah dingin a rak fialmi hna kha anmah chan lio ahcun tuah ding a si taktak ko natein nihin biakam thar chan ah khakha kan tuah ṭhan si si ahcun thawngṭha dang ah ai cang ti si ko mu. Tahchunhnak ah nawlbia a rak zulhter hna, cuapar a rak tanter hna. Nihin ah cuapar tan hau, nawlbia zulh hau tiah biakam hlun i a rak fial taktakmi hna kha kan chim ṭhan si si ahcun thawngṭha dang ah cang tinak a si maw? Si, si ma cu zong cu a vung si ko nain pakhat te vun chim chap ka duhmi cu nawlbia biakam hlun zong ah hin zeitik hmanh ah minung nih tuahnak in khamhnak an rak hmu bal lo. Nawlbia chan zong ah hin nawlbia pahra tuahnak in ahohmanh khamhnak an rak co lo. Zei thawngin dah khamhnak an co tiah cun Pathian biakam zumhnak in khamhnak an rak co. Nawlbia chan ah zeidah an rak zumh tiah cun Pathian nih nawlbia pahra khan bia rak kamh hna i cu nawlbia pahra in bia rak kamhnak hna biakam an rak zumh i an zumhnak tu kha nawlbia zulhnak a hung langh bia khi si. Hi cu bantuk cun nawlbia bia rak kamh lio hna i an tuahmi kha nihin ah hihi na tuah chih lo ahcun khamhnak na co lai lo tiah an kan ti i biakam hlun an kan kirpi a si ahcun cucu Paul nih chiatser bak i warning a pekmi hna thawngṭha deu a chimtu thawngṭha dang a chimtu cawnpiaktu ah kan i cang ko hnga ti kha vun nolh chap chih ka duhmi cu si. Siahcun hermeneutics a tlawmpal vun kir ṭhan usih law i Biakam Hlun chung i chimmi Biakam Hlun chung i cawnpiaknak le tuah awk tuah lo awk i fialmi vialte kha nihin ah nan cuapar nan tan awk si, cu nan tuah awk si, Moses phung nan zulh awk si tiah va ti ahcun cawnpiaknak hmaan lo thawngṭha dang ah suah caah khan Biakam Hlun hi zeitindah nihin ah kan hman ning si lai? Si, atu vun halmi kha nihin Laimi hei ti ko selaw kannih cu Laimi sakal tiang lawng a phan khomi hei ti ko selaw Laimi sakal ka ti tik zongah vawleicung Laimi kan va phak lo hmanh ah kanmah Lairam te ummi hrawnghrang area khan a chim tiin hei ka ruat phot ko law kannih atu ling i Laimi nih kan hlanh khawh lomi cu Biakam Hlun i an nunphung le Biakam Hlun i law le Biakam Hlun i an phung le an lam vialte nihin Khrihfabu chan i a zeitindah kan tuah lai le zeitindah kan nolh lai ti hi kan i har cem bikmi le kan hlanh lomi cu atu i a vun halmi kha si rua ti ka ruah i Biakam Hlun hi zeitik hmanh ah kan hlaw lo. Biakam Hlun loin Biakam Thar hi fian a har ngaingaimi a si caah Biakam Hlun cu a biapi taktakmi Biakam Thar kan fian khawh nakhnga ding ca i a hram cu Biakam Hlun kha a si hrimhrim ti cu ahohmanh nih an al theng lai tiah ka ruat lo. Sihmanhsehlaw Biakam Hlun i ummi thil vialte hi a ra laimi chan ca i biaphuannak biathli vialte kha drama in a rak phuanmi an si caah Biakam Hlun an tuahmi vialte hi na tuahpi dih hna si ahcun mitlau bak ah kan i cang ko lai. Kan tlau dih hrimhrim lai. Tahchunhnak pakhat te ka chim si ahcun Biakam Hlun ahcun nawlbia kuang an rak ser i a chungah nawlbia an rak senh i an kalnak kip ah an rak i zonh. Nihin ah thlacamnak inn zeimawzat ahcun nawlbia kuang hna an ser i puanrang te hna an khuh. Cu hna cu tlau taktak a si. Zeicahtiah cun kha nawlbia lungtlap nawlbia kuang chung an rak senhmi kha zei ah dah a tlin cang ti cun Jesuh ah khan a tling i Jesuh thlarau kan chung a um cangmi ah khan nawlbia lung an i zonh an kalpi bantuk khan thlarau tu kha tu cu kan chungah a tling cang. Cucaah cun Biakam Hlun nih an rak tuah thil pawl kha nihin ah hin a dihlak tein Khrihfabu ah hin zeitik hmanh ah hman awk an ṭha hrimhrim lo ti kha chim ka duhmi si. Cucu a tawinak in na lehmi, na ka halmi ka kheng maw kheng lo cu ka hngal lo i. A cunglei kan relmi cacang ah khan cuti cawnpiaknak dang thawngṭha dang a chimmi hna cu vanmi an si zongah kanmah kan si zongah chiat si ko seh tiah a ti i a bia fak ngaingai. Asiahcun nihin ah Biakam Thar chan Khrihfabu chan ah nawlbia zulh a hau ti bantuk, cun cuapar tan a hau ti bantuk, Sabbath ulh a hau ti bantuk pawl kan i ti ṭhanmi, kan i forh ṭhanmi, kan i fial ṭhanmi hi chiatserh awk tlak tiang ma ṭihnungmi ṭihnungmi si. Oh, hi bantuk cawnpiaknak hi a tam deuh cu khamhnak a fiang lomi cawnpiaknak hi a si deuh i velngeihnak thawngṭha biatak a fiang takmi hna nih cun an chim tuk lai lo i hi bantuk cuar nawlbia zulh a hau, Sabbath ulh a hau ti bantuk le hi Galati chung i a ummi tuahnak le velngeihnak fonh i phungchimtu paohpaoh hi a tam deuh cu ai fiang lomi an si. Cucaah cun Baibal nih chiat seh a timi hi an cungah a tling ko lai. Cu chiatnak cu Baibal nih zei chiatnak dah a si ti kha a chim lo i piangthar lo an si caah cu chiatserhnak cu cungah tlun hrimhrim kha a hau ko ti keimah nih cun ka hmuh ko. Paul hi a bia fak ngaingai. E phungchimnak zong ah ka chim tawnmi cu Paul hi Hakha ra sehlaw biakinn tampi ah hin pulpit a ting lo hrimhrim a tin ka thi a vun thak tuk mi cu Hakhan Paul ra tlung selaw pulpit an pek lai lo ning hi amak taktak si ho nih na pulpit an pek lai lo tiah cun khoimaw biakinn ṭha deuh phundang an ruat lo kanmah zong cu kan biakinn a ṭha pah ve ko i biakinn ṭha deuh biakinn pipuam deuh a ngeimi hna lebang nih cun an onh lo kho men ti hna khi a caan ah cun ka ruat. Zeicahtiah cun Paul nih a chimmi thawngṭha hi le Lairam pastor te le evangelist tam deuh nih kan chimmi hi ai lo hrimhrim lo i zeitu hi dah kan chim deuh ti cun Paul nih a dohmi thawngṭha, Paul nih thawngṭha dang a timi deuh hi Laimi tam deuh nih kan chimmi si caah Paul hi Lairam ah ra selaw thawngṭha chim tampi ai timi hna hi chiat a kan serh ve ko hnga ti khi voi tampi ka chim. Ei zanuang na Paul nih hin chiatserh biafang ti tiang a hman tiah cun zumlotu kha a piangthar rih lomi hna an pianthar khawhnak hnga ding caah cun thawngṭha dik tak lawnglawng kha a biapimi si caah a fawinak in thawngṭha deu a chimtu hna cu mithattu an si. Mihrawktu a fawinak in mi mit a huptu an si caah khan minung tampi an thih hlan tu ah anmah pawl tu hi va thi hmasa hna seh, va pul hmasa hna seh tiin midang mipi zawn ruah ah khan thawngṭha dang a chimmi hna kha biafak taktak in a tinak a ruang a si. Nihin ah Sabbath ulh a fialmi hna le cuarpartan a fialmi hna le cun na thur lai kha na tuah awk si tiah tuahsernak kan dinfelnak ram i mipi a hruaimi paohpaoh hi Paul nih chiat a serh dingmi thawngṭha chimtu lawngte kan si hrimhrim hnga ti hi a tawinak in vun chim ka duhmi si. Paul nih chiat a serh chiat va si hna seh timi cu khi zum mipi vialte ril kilvennak le runvennak caah a hmanmi biafang a si ti hi vun chim ka duhmi a si. Hal chap ding ma. Hika Mathai a ngan pasarih a hme hlei thum in pahlei ruknak tiang hi van in hal ta ka duh i ka van rel lai pahlei thumnak te hi kutka bi khan lut tuah u zeicahtiah kutka kau lam ngan nih cun rawhnak rawhnak ah a hruai hna i mi tampi nih cu lam cu an zulh. Zeicahtiah nunnak i a kalpitu kutka cu a bi i a lam cu a har. Cun mi tlawmte lawng nih cu lam cu an hmuh. Hihi kan theih cio zungzalmi evangelist tampi nih an aupimi pakhat a si. Cucu an kan aupi tikah an aupi tikah zeitin an ti ti si ahcun hi vancung pennak va luhnak ah hin fawi tein luh khawh a si hrimhrim lo. Vancung pennak cu kutka bi he a tahchunh caah a nang voikhat nih rawl ul le a nang voikhat i pum le a zei maw ruangah khan vancung kai khawh a si bak lo ti kha kutka bi he an kan tahchun i Pumhrem hau. Si mah ka kha kan mah bak kha i hrem i amah Pathian duh ning kan ti tikah a bia kha si loin mah i hremnak kha a hmasa i an chiah lengmang tikah hi kutka bi timi le kutka kau timi ah hin vancung pennak va luhnak lam cu a sawh ko maw timi te kha. Si ko maka kha kutka bi kutka kau ti kha a khua cu ka chim lai lo mi khua chim le mi min chim hi ṭha lo ngai a bia nak khan an khua te hna tu kha kan i cinken sual lai phone hna nan vun set sual hna lai. I khua pakhat ah cawnpiaknak pakhat um i cu cawnpiaknak cu Khrihfabu fate an si. Kutka bi nun kan cawng tiah an ti i nu he pa he an i pum i tung kha bi tete nan bunh tung kha bi te nan bunh i maka kha a fawinak cun kutka kha bi te nan tuah maka kutka bi te chungah khan luh ni zuam hringtenh khan ni tenh an sir paleng khan an lut i mah lakah cun fapawi mi hna kha an um i fapawi mi hna ko caah khan a har khun tiah thawngpang a rak leng i kan ngakchiat deuh lio a si. I kutka bi a ti duhmi hi zei dah si ti cun a chim duhmi a tlangpi cu vawlei kaltak kha kutka bi a timi kutka kau a timi hmanh Pathian ṭih lo i lungduh ti saduh ning i zalong em i nun khi kutka kau tiah ti duhmi cu si ti kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah vun chim chih ka duh rihmi cu Matthai, Mark, Luke, John na rel i a sullam na lak paoh ah hin hi Matthai, Mark, Luke, John an Khrihfabu rak um rih lo caah Matthai, Mark, Luke, John hi Khrihfabu a um hlan le Judaism, Jew biaknak a lakkar i ai thlen lakkar te a cangmi a si caah Matthai, Mark, Luke, John i ummi cawnpiaknak biathli pawl vialte na leh le a sullam zoh nai timh tikah hin ralrin taktak in kan zoh hau ti kha thazaang vun pek kan duhmi hna si. Nin kan chan cu Bawipa vel Khrih nih a lak bak i a kan khamh i vancung pennak na luh khawhnak hnga ding caah zeihmanh tuah hau ti lo lak i Jesuh nih a nunnak liam in a limmi khamhnak lamthluan a karhlangmi kan si tikah nangmah i pum va i hrem le a van kainak hnga ding caah nangmah pum va i hrem le kut ka bi va luh le mah vawlei na kaltaknak zong nih khan zeitik hmanh ah khamhnak cungah an luhpi hrimhrim lo. Voikhat cu tlangval pa nih pastor pa kha khamhnak ka hmuh nak hnga ding ca zeidah ka tuah lai tiah ti. E ka fapa na tlai tuk cang Jesuh nih a lim dih cang e ti. Cucaah cun khamhnak vancung pennak kan luh khawh nak hnga ding ca nang le kei tuah awk pakhat hmanh tang lo Khrih nih a lim cangmi a si caah kha kut ka bin un le kut ka kau cu kan pianthar hnu i vawlei kau vawlei kal ning hrial le vawlei kal ning i kal lonak in na lak si ahcun a ṭha ko nain kha pi nih na pial sual si ahcun na lak ning a hmaan ti lo ko hnga ti kha chim ka duhmi a si. Pahlei hme pahlei nga nak ah khan profet deu kha i ralring hna u tuphaw tuphaw hruk in nan sinah an ra sihmanhsehlaw an chunglei cun cenghngia hrangmi an si. An theitlai in nan hngalh ko hna lai. Mi nih hlingbur chungin mitsur siseh, burbuk chungin theipi siseh an lawh bal ṭung lo. Profet deu i ralrin hi atu ah kan Laitlang lawngah si loin ka dangdang zongah profet hi kan tam ngaingai an tam ngaingai cang i atu zongah thlarau lei kan pa le an timi zong nih hin doh hna hlah u doh hna hlah u ti lengmang khan an kan ti. Mipi zong nih a chimmi kha tahchunhnak ah pahra chim selaw pariat hrawng a va hmaan ahcun Pathian hmanmi profet bak si ti kha si. A tam deuh a hmaan caah profet bak si ti si. Na te Bible kan zoh tikah pakhat te a hmaan lo zongah profet deu bak kha si fawn Deuteronomy chungah cun. Cucaah cun zeitin in dah profet deu le deu lo hi kan hngalh hna lai tiah a hme palei ruknak ahcun an theitlai tiah ti. Hi profet deu hi theitlai hi dah zei bantuk dah a va si hnga? Zeitindah an theitlai tlai ning cu kan hngalh thiam hnga timi kha. Tlawmpal chim pah ve lo cun mah lawngte chim cun tha zong ba lai hi ka van chim ve lai hi. Nihin ni Khrihfabu caan hi profet caan a si ti lo. Profet cu anmah caan te ah Bawipa nih ṭhalo lak tein a hman ve hna i profet 16 a thlah hna i ma cu lak zong ah cun a deu zong cu an rak um ṭhiamṭhiam ve hoi i makhakha Jeremiah hrawnghrang kan Bible ca i profet cauk hrawng i an buaipi lengmang mi kha cun siangpahrang chan zong ah khan profet deu tampi an rak um ve cang i cucaah profet deu hi a hramthok tein a um zungzal i Jesuh rat tiang profet deu hi um lai a um peng lai. Mah hihi kan doh zongah a um peng lai, kan huat zongah um peng lai. Mah hihi cu kan ralpa Satan sinin a rami a si caah a hlo lai lo ti kha pakhatnak ah chim ka duh i nihin ni Khrihfabu chan ah profet deu i kan hmuhmi hna a theitlai cu Bible lo ningin bia a phuang lengmangmi hi profet deu cu si ko. I an phuanmi hi tahchunhnak ah panga phuang hna seh law pali zong a hmaan sual ko lai i a hmaannak zong a va um ko lai. Sihmanhsehlaw profet deu a tam deuh cu Bible lo ningin bia a phuang i cun atu i a chim an chim a chim bantukin Bible amah le a ṭam lo ningin profet deu tahchunhnak ah Jericho vanpang an rak hel bantuk khan biakinn hi voi kua hel u law tiah profet nih bian ka theih a ti biakinn kha voi kua te hna helpi kha bantuk kha a Bible cu a hmaanmi a lo nain a ṭam a dih cang i model a auh cangmi cacang ai lak i kha lio caan ahcun a hmaan nain nihin ah tuah ti lo dingmi cathiang phun kha a si. Kha bantuk tete kha a um lengmang i cu tikah cun zeidah a ra tiah cun makhan nih khan cawimawi a hrin, cun khuang zot a hrin, a donghnak ah cun thlarau nih a ka fial ti i tisa le tisa i tonghnak kha a phan i an ngal zong kek dihlak in an i chuih tawnnak kha makha khan a hrinmi kha si. Cucaah cun Baibal lo ningin a chimmi paoh cu tisa ah an kal lengmang i profet deuh a tam deuh cu tisa an kal lengmang. Cucu a theitlai cu a fiang bakmi kha si ko ti kha keimah ka hmuh ning si. Ka lawm a ṭha ṭha tuk. Cun kan peh ṭhan lai i Kolosa dal hnihnak Kolosa dal hnihnak cang 16nak khan cucaah ei le din kong ah siseh, puai kong ah siseh, thlathar kong ah siseh, cun Sabbath kong ah siseh, ahohmanh nih bia in ceih hna hlah seh tiah a ti. Hihi zeidah a chim duhnak si silole hi bantukin biaceih mi biaceih a hmangmi hna nih hin zeidah an cawnpiak mi hna si? Puai kha tuah ko u, Sabbath ulh ko u ti ma si hnga maw silole puai tuah ti hlah u, ulh ti hlah u, cun duh paoh in ei ding ko u ti bantuk le ding hlah u ti bantuk ma si hnga ti bantuk khi dah an dirpi mi tak si hnga? Keimah nih ka van chim lai cun thawng nih van bet te lai. Close cahar ngai si o cahar Bible ca cun har dih ko nain a har ning hi phundang te si. Close cauk na rel paoh fate na thinlung ah um peng seh ti saduh kan tha piak ve mi cu Close Paul nih ca a ṭialnak a ruang cu Jesuh hi minung le Pathian lakkar i nawlpiaktu lamkal puitling i an rak zumh lo ca i ca kuatnak hna Baibal cacang Baibal cauk a si ti kha hmasabik ah van philh hna hlah usih law. Nihin kannih nih cun min, minung le vawlei Pathian le minung lakkar i nawlpiaktu cu Jesuh lawnglawng amah Jesuh ah khan zeizong vialte Pathian sinak a tling i minung kong i Pa sin i biachimtu zeizong vialte a tling dih tiah kan zumh. Sinain annih lio ah khan Jesuh hi a tling lo tiah an rak ruah. A tling lo tiah an rak ruah caah khan Jesuh lawnglawng khan rak i za lo i Biakam Hlun an rak tuahmi Sabbath e deu puai a phunphun thlathar e ni thiang kha vialte kha an pur tumh i an rak tuahnak cu Jesuh lawnglawng an rak i zat lonak nih a chuahpimi a si ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun hika i ni le thla le veikong ah ahohmanh nih bia an ceih hna hlah seh ti hi na ulh hau tiah ahohmanh nih in fial hna hlah seh ti tu khi si. Kan van fian lai dah te ka ruah. Sabbath na ulh lo ahcun van ah na kai lai lo tiah ahohmanh nih in ti hna hlah seh. Jesuh nawlpiaktu kan ngeihmi hi a tlingmi a si ti tu khi si. Sabbath na ulhmi kha ahohmanh in soi hna hlah seh ti khi si loin khamhnak kong ah maw Jesuh i nawlpiaktu a sinak kong ah hin maw a tlam a tling lo, cucu na tuah chap hau, khakha na tuah chap hau tiah an in ti awk a si lo ti a chim duhmi a si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi a si. Voikhat cu crusade ka tuah i mah cu crusade ka tuahnak hna cu Sabbath an si i a donghnak a phi ka chuahmi cu Sabbath hi Jesuh thattu bu nan si ka ti. Sabbath bak nih hin Jesuh nan thah ka ti. Ya kan thah ṭung lo ti Bible ca ka rel piak i Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi vialte hi Sabbath ni lengmang ah khan a tuah. Mah ruangah khan Jew mi nih khan an tlaih i cross an khenh chihnak a si. Mah cun Sabbath a ulmi bak nih hin Jesuh nan thah. Sabbath bu hi Jesuh thattu nan si ka ti. Kanmah nih kan that lo hlan lio mi nih an thah te khan a ka ti. A chimmi cu hmaan ve ko. Asinain ka chimmi zong kha hmaan ṭhiamṭhiam. Cucaah cun ni le thla nihin ah Sabbath cheukhat nih cun deu puai kan ul le cu puai kan ul le an ti khi hmailei a cang hnga dingmi thlam, hmailei a cang hnga dingmi a kan hmuhsakmi tu kha hika hin he tiah nifate nihin zong ah ulhmi an ummi hi close i an rak tonmi piahtana he ai khatmi piahtana an si ti kha a tawinak in chim ka duhmi si. Ti si ahcun tuah ti lo in tuah ti lo ding phun tinak tu kha si si kan cun pui nan tuah lo ruangah an in ti hna seh cun in ceih hna hlah seh, in tuah in hnek hna hlah seh, tuah in fial hna hlah seh ti khi a chim duhmi kha si. Ei le din kong an ta nan ei nan din kong ah siseh ti tikah hin duh paoh ei khawh si cang ko. Si. Mah hi cu duh paoh din khawh zong si cang ko te ma si hnga. Mei hi a sunglawi tuk mi sin nan vun thei ka chim lai U Thawng nih cun vun nolh te lai ka chim lai nain khi a lak zia zong a har ngai nan khi zei kan ti lai a lak zia kan i ziak lo men i ma hi hi Bible cacang kan fial khawh nak hnga ding caah Rom zong ah kir law Korin zong ah kir law Paul nih tampi a suai nuai cangmi si. Paul nih Korin khua a suai nuaimi tahchunhnak ka lak a si siah cun sa kong ah Paul kha bia an rak hal. Raithawinak i an thahmi sa kha market ah zuar dawh an si. Cutikah zumhnak a dermi le ṭhawngmi nih khan hi cu siasal thawinak i an hman cangmi a sa si. Kan i zumtu caah cun a thur, a thiang ti kha an i al tawn lengmang caah Paul bia an hal i Paul nih a lehmi hna cu ka u le ka nau hna, keimah caan ka chim siah cun zei paoh te hi tuah onh dih ka si ee ti. Zei paoh te hi einak nawl ka ngei, zei paoh te hi dinnak nawl ka ngei, zeizong vialte a khi Pathian nih thluachuahmi lawng te an si caah tuah hlah, ti hlah timi law tangah ka um ti lo a ti. Sinain on dih ka si ko zongah hin zeizong vialte kha ka caan ṭhat lo caah zeizong vialte kha ka tuah hlei lai lo ee ti. Cucaah cun nihin ni zumtu nun hi ei na tuah cun na thi lai, na tuah cun hell ah na tla lai ti phun i tuah le tuah lo law tangah nun kal a hlangmi kan si hrimhrim lo. Velngeihnak tangah thlarau hruainak kal a hlangmi kan si. Cucaah cun nihin ah hin zeipaoh te hi ei onh dih kan si. Ei khammi pakhat hmanh kan nei lo. Sihmanhsehlaw onhmi paoh hi kan ca a ṭhat lo caah amah sunparnak ca le ka unau hna ṭhanchonak ca ka ei ding si. Ka unau pa nih hin voksa ka eimi kha a khuaruahhar a si cun keimah nih a poi lo ka ti zongah ka ngolpiak awk ka si. A ruang cu Khrihfa nun ti cu mah ca si ti loin kan pawngkam i ummi Khrih mui an ken khawh nakhnga ding ca nun ka si caah tahchunhnak ah tuzan ka thil hrukmi hi na duh lo a si cun kai phoih bak awk si. Na duh deuhmi thil kha kan hrukpiak awk si. A ruang cu kan nun hi pakhat le pakhat i ṭhanchoternak ca i a nungmi kan si. Cucu Khrihfa muru, Khrihfa nun muru cu mah cucu tu cu a si deuh ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. Chap ding dangdang hal chap ding mam a kong pehtlai in lo sia cun atu cang thiamthiam Kolosa dal hnihnak cang 18 ah khan atu mah dal chung thiamthiam a si i i toidorter chomnak. Mah duh in mai a kai rua. Kha ka van nolh ṭhan lai i Kolosa dal hnih cang 18nak ah khan i toidorter chomnak ah aa nuam i vanmi a biami ahohmanh nih nan ṭuan man laksawng kha in sunghter hna hlah seh tiah a ti i vanmi nan biak hna awk a si tiah cawnpiaktu maw an rak um ve hnga? Hi bantuk cawnpiaknak hi nihin ah hin tah amah hika Paul chan lio i cawnpiaknak hin lo deng phun ta um kho maw? Si atu nai biahmaisa i close khua i piahtana an tonmi he khan ai vun pehtlaimi si. Jesuh an hmuh ning kong an makha cawnpiaknak kha chuakmi khi si. Ka chim hmasa bantukin Jesuh cu Pathian le minung lakar i nawlpiaktu si ding ah hin mitling ah an rak ruat lo. Pathian sinak tling a ngeimi an rak ruah lo caah Jesuh zeitindah an rak hmuh tiah cun Pathian le minung lakar i nawlpiaktu tampi vanmi hna lak i pakhat ah khan an rak ruah Kalos khuami nih hin. Cucaah cun vanmi biaknak ti vanmi tiang zong an rak biak phahnak a si i Kalos na rel a si siah cun Paul nih a chim cemmi cu Jesuh ah hin Pathian sinak a tling dih cikcek ti kha a nolh peng. A sullam cu Kalos khua nih hin Jesuh hi nawlpiaktu puitling ah an rak ruat lo i nawlpiaktu vanmi hna an um ti an rak ruah i Pathian le minung lakah nawlpiaktu tampi an um i cu nawlpiaktu tampi lak i pakhat ah khan Jesuh khan rak chiah. I Jesuh zong cu si ve, Jesuh pinah khan vanmi dang zong kha an si ve ti an rak ruah caah khan vanmi biaknak ti a chuahnak kha si. Cucaah Paul nih fakpin Kolose chungah a ṭialmi cu Jesuh ah hin Pathian sinak a tling dih cikcek, a tling dih cikcek tiah a chim tawnnak kha si. Nain cuti a ti tikah nihin ni UPC i an vun cawnpiakmi kha cu a hung si hoi lo, a dangpi khi a hung si hoi. Pa le minung lakah nawlpiaktu dingtu ah hin Jesuh hi a tlingmi Pathian sinak tling a ngeihnak kong a suainuainak a ruang cu Pathian le minung lakar i nawlpiaktu tampi a ummi hna lakah pakhat ah an rak ruah caah khan a si. Jesuh kha a tling in an rak ruah lo caah cu nawlpiaktu si ve rua an rak timi vanmi pawl kha an rak biak chih hna nakin vanmi biaknak kha a hung phan ti kha chim ka duhmi si. Cu he ai lomi cu zei si tiah cun RC kha ai lo in lak khawh si. Zeicahtiah cun RC nih hin Jesuh lawng a zan ti lo i Mary sin zongah thla an cam, Joseph sin zongah thla an cam, cun anmah le an pope pawl sinah khan thla an cam. Rome ah ka va kal ve i ca kan rel tawnmi kha a tak in ka va hmuh ve cu an biakinn nganpi chung an man tuk a hriang tete hin kuang tete khi hrawl bantuk tete khi um makha hrawl kha thirvar te khin an tuah i khi bia i ruahnak khin makha chungah khan pop kha ṭhu thlacam a duhmi paohpaoh kha khin pakhat khin pakhat khin pakhat khin pakhat an um liang luang mah khan kha thlalang awngvar te khan khi thirvar te khan a sualnak vialte kha a chung ummi pop vei sinah khan pop sinah khan chim pop ti lo in zei kan ti lai bishop sinah khan a chim bishop sinah khan a chim i maka chimmi kha a chung ummi bishop nih khan thla a campiak mah he khan ai lo kan ti lai cu kannih nih cun Jesuh lawnglawng hi minung le Pathian lakar i nawlpiaktu pakhat a tlingmi kan ngei kan ti lio caan ah anih nih cun minung tampi an i ngeihmi hi close lio i vanmi biak chih he a sullam khahter khawh a si hnga ti kha vun chim ka duhmi a si. Ei le din kong ah khan tlawmpal te vun kir ṭhan u selaw. Zalong ten einak nawl kan ngei natein kanmah ca a ṭha dih lo i midang pawngkam ca zong a ṭha dih lo tiah tunai kha na ti. Tu Kawlram Myanmar ram kan um tikah hin milem biaknak chung khua kan sa ve. I kan pawngkam ah ummi hna pawl kha milem bia deuh men si tikah khan an puai ah an kan kawh caan um. I anmah puai an tuah tikah cun an biaknak he ai pehtlaimi chuankhinnak le thah thahnak zong um ve i cun chang hna zong an reu i rak ei ve u tiah an kan sawm. Kha bantuk ah khan tah zumtu simi hna nih hin zumtu simi hna nih hin va kal ve i an biaknak hmun zongah va kal ve i va eipi ve hna khan a ṭha maw? Asilole an sa hna an pek milem sin an pek chanhmi an puai sa hna kha va eipi ah hin na puai maw? A thang tuk. Volume short deuh ko hman kha. Cathiang nih hmun tampi ah mah hi kong hi a chim i sacung te nih a chim cang bantukin mi zumtu hi zumhnak i thazaang a der deuhmi rak um a si ko rua hi a ṭhawng deuhmi rak um a si ko rua i mah cu cakah cun siasal biaknak zong siseh cun aw Khrihfa a si lomi nih an tuahsernak paohpaoh ah khin vai tel ve i an an eidin le an siasal biaknak rawl va ei ve te hna khi khi thurhhnawmh ngai ah an rak ruah lio caan a rak ruattu hi um dawh si. I khi lio caan i Paul nih thazaang a pekmi cu zumhnak a der deuhmi na hawipa caah kha bantuk thil kha a zumhnak a dermi pa na tluk rilhter ding a si ahcun na tuah lo ah ṭha ko ti. Cucaah cun tlukrilhnak kan pawng kan kam kan zoh i a tluril dingmi an um pah i a zumhnak lei a ngakchia deuh mi an um ahcun kan tuah lo kha a herh ngaingai i sihmanhsehlaw Bible cawnpiaknak taktak ahcun kha va ei le va ei lo ah khan zeihmanh a chiatnak zong um lo cun a khi a sualnak zong um lo i palhnak zong hmang zeicahtiah cun ti le rawl hi nih hin minung hi a thurter lo kan chung i a lutmi paoh nih hin zeihmanh kha a thurter lo i zei rawl paoh hi thlacamnak i ei i thiang dihmi kha si ka van duh tukmi cu Rom a ngan 14 a hme 23 si ko rua ka ti i. Kha Baibal caang te ah khan zeizong vialte hi zumhnak in tuah lomi paoh cu sual a si ee tiah a ti. Cuticun ei le din kong a si zongah zeidang kong a si zongah khan zumhnak tein Bawipa bochannak tein Pathian bochan in zeizong thil vialte hi kan tawnghtham hna ahcun zeihmanh nih a sualmi um lo. Asinain zumhnak a dermi caah cun a dermi cu pei an si fom cu a sualmi tampi um ko lai i Cathiang hi duhsah te kan rel tikah Biakam Hlun ahcun nawlbia a si caah khan tuah hlah ti hlah ti kha um i a sullam cu hi a rak timi zong hi a sullam cu khamhnak hmuh le hmuh lonak ca nak nakin minung lei i kilvennak Pathian a kan dawt tuk caah zeizong vialte ah hin minung hi an ca ṭha seh a rak timi hi thil tampi kha a si. Baka kha thlarau lei thil ah va bet awk kha a si tuk lem lo ve. Thlarau lei thil cu biakam thar ah cun Jesuh Khrih lawnglawng kha zeizong vialte kan zeizong vialte kha a si. Jesuh kan zumh ah khan zeizong vialte kan ei kan dinmi vialte hi an rak thiang dih. Amah belte atu a chim bantukin kan ei kan dinmi vialte hi kan caah a ṭha dih a rak si hrimhrim lo i a ṭha lomi hi an rak tam tuk ko ti hi a fiangmi si. Kha a ṭhat lo ruangah khan kan thlarau he pehtlaihnak kha zeihmanh ai pehtlaihnak kha um lo i cucaah cun zumhnak thil le cun taksa thil kha thil dang te si ko caah cucu kan thleidan thiam ahcun a ṭha ko tiah kei zong ka hmuhmi si. Aw makha eidin kong te he khan pehtlai in zeipaoh ei khawh si tiah khan an ti. Hika i apostle lamkaltu apostle dal 15 cang 29 i a chimmi biafang te kha siasal sin i pekchanmi thil siseh, sathi siseh, hawng dih siseh, nupa sualnak siseh tuah hlah u ti bak si. Asisia cun khi hna pawl khi atu sathi siseh, hawng dih sa siseh, cun siasal sin i pekchanhmi he a tlang tein a ṭial timi cu nupa sualnak. Kha sisia cun kha hna pawl kha kan ei ko sisia cun nupa sualnak he teh zeitin ah ai dannak um timi te kha. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Hngawng dih sa, hngawng dih sa ti kha Bible ca kan leh lio ah khi sau nawn te kan i al i a phi kan chuahmi zong kha khi ka vun cing sasai ti lo nain ka vun chim hmanh ko lai. Hngawng dih sa a ti. Khatalei nih cun zei a dan lak te cun a hngawng na dih tikah a thi a chuak lo. Mah tikah a thi na ei ti khan a lami ta kha tampi an um. Sinain kan consultant pakhat nih a kan hrawmhmi cu hngawng dih timi cu sa nan thah tikah khi zaangfahnak ngei lo i sathahmi kha mah kha a langhter duhmi si tiah ti. Zeihmanh kan selaw ka vun chim duhmi cu tahchunhnak ah a tlangpi thu in siasal sin an thawimi sa kha punghman i a va einak khan va ei lo kha nihin kan nun zongah khan a punghman ko. Asinain Paul nih Rom le Korin a chim duhmi cu hi a sa le a ti ah sualnak zeihmanh an um lonak kha a chim duhmi si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun na ka halmi cu a pahnihnak nupa sualnak kong he kan si. Sathi he ka vun chim rih si ahcun sathi te hna biakam hlun i sathi ei a rak khamnak te hna hi Pathian nih a rak khampiakmi hna cu nawlngeih le ngeih lo hneksaknak a si pinah ngandamnak caah ai pehtlai bakmi si sathi hi. Kei kei zong sathi ka ei lonak a saupi cang. Zeicahtiah sathi ka ei lo tiah cun zumhnak le ka thlarau puitlinnak caah si loin sathi ka ei bak ahcun a ka hrawh colh khi pum a rawk colh. Sathi hi sa vialte lakah a rak ei lo bak ding hrimhrim. Vawleicung mi vialte a tam deuh nih sathi an ei lo. Sathi eimi cu kanmah Asia hrawnghrang ram sifak deuh nih hin kan ei bia ka si. Ka hei chim duhmi cu sathi te hna, cun siasal thawinak an hmanmi sa te hna va ei an kham lo. Asinain kha Paul nih vun chim ṭhanmi cu kha thawinak sa zong ah khan amah ah khan sualnak um lo caah na ei zong ah poi lo sin an unau pa nih a sual a ti si ahcun va hrial piak ko tiah ti tikah kha zawn ah khan a phi hung fiang ko rua ti ka ruah. Cun thil hi sualnak a tlar ti poah ah hin cucu sualnak kha sualnak kha sualnak kha sualnak a ti poah ah hin khi a degree le a power kha le mi a hrawh ning kha ai tluk dih ti awk in ruah awk a si lo ti kha vun chim ka duhmi si. A fawinak cun a zumtu nih kan hrial hnga dingmi a ṭhami a tlarmi lakah khan hi zei kan ti lai mi a hrawk hleicemi lakah khan sualnak dang tete zong kha a ṭheh chihnak tampi um. Bible ca na zoh si ahcun Bible nih serious bik cem a lakmi cu lainawn le nupa sualnak si. Bible ca na zoh sualnak na zoh paoh si ahcun hi community society hi minung zatlangpi nunnak nihin Lairam zongah miphun kip ah thil sual cem i ruahmi cu lainawn le nupa sualnak kha si. Hi asinain kha lakah khan lihchim a vun telh caan kha tampi. Asinain lihchim a tel tikah nupa sualnak le lihchim hi a khi ngai khat maw ti awk kha Pathian hmai ah cun sualnak ciocio an si ko bu ah minung nih kan tuah tikah a hmape kha a khing tam tuk ai dang tawn ti kha van chim ka duhmi si. Fiang ko ruak ti. Ka cun dang pakhat ah kan kai ṭhan hna lai i Thessalon kuat hnihnak dal hnih caang hnih ah khan Khrih ni cu a phan diam cang tiah a timi hna nih foi tuk in nan lungthin an cawlcanghter hna i nan lungre a theih hnga lo kan in nawl hna tiah a ti. Khrih ni cu a phan diam cang tiah cawnpiaktu hna hi zei khi dah an aupimi si? Jesuh a ra cang ti ma si maw? Khrih dantat ni a phan cang ti phun ma si hnga maw? Zei hi dah hi hna cawnpiaktu hna nih hin an rak chimmi si hnga? U Thawng zong nih vun bet te lai i atu i a vun halmi kha Thessalon a voi hnihnak cakuat si. A voi hnihnak cakuat le a voi khatnak cakuat hi caan tlawm te lawng nih a dan. Paul nih a voi khatnak ca kuat dih le cangka te hin a voi hnihnak kha a kuat colh. I a voi khatnak na rel si ahcun Paul nih a biapi bik i a langhtermi cu Jesuh a rung ṭum ṭhan lai i mithiang mi vialte kha lak kan si lai. Kan i zumtu cu a rat te tik i a biaceihnak a thinhun ing ding ah thimmi kan si lo. Kannih cu amah he lunglawm tein um ding kan si. Khuadawm tiang a ra lai i a nung rihmi kha a thi khomi pum, thi kho lomi pum ah kan i thleng lai. Thlan in mi vialte kha an tho lai khuadawm in amah sinah zungzal kan um lai ti kha dal khatnak a chim, kuat khatnak a chim. Makha tlawmpal ah khan atu i Jesuh cu ra diam cang a zei cu dah nan hngah ti idea cu dal khat kuat khatnak i Paul nih rak chimmi mithiang lawr Jesuh rung ṭum lai ti khan rak hngak i cawnpiaktu hmaan lo nih khan a zei cu he ma cu Jesuh cu a ra ṭhan lai ti cu nan hngah a ra diam cang an kha a ra diam cang an kha zeidah Jesuh cu a rung ṭum ṭhan ti lai lak cu nan bialo le bialo hi ruat hlah nu ti nihin zong ah um ko cu u thawng u thawng nih chim thiam te lai zo lo u thawng u thawng nih vun khen te lai nihin zong ah Jesuh ra ṭhan lai ti ahohmanh nih khi minung tampi nih an zumh lio caan ah minung tampi nih cun a domi tampi an um nihin ah hin zumtu nih kan i ruahchanmi cu Thessalon nih an i ruahchan bantuk khan nihin ah kan i ruahchan ve zeitik ah dah Jesuh rung ṭum lai le a kan lawng lai ti kha nihin ah hin kan i ruahchan ve mi si sinain nihin ni kan i ruahchan cu tluk i thiang lawr kan i ruahchan lio caan ah cun minung tampi nih Nero chan ah pei Jesuh rat cang kha Nero chan ah pei oh, sorry hremnak a rak phak cang kha Jesuh ra ṭhan ti lai lo tiah phunphun i an ti mi he hin ai khat ti kha van langhter ka duhmi si. I an rak hngahmi cu Jesuh a rung ṭum lai i a kan lawr lai, a kan lak lai an ti i kha ruahchannak he kaa hlangmi hna kha Jesuh a ra diam cang, Jesuh a ra diam cang, zei cu he a rat ṭhan ti hnga tiah a rak titu pawl kha Paul nih a kilvennak ca ca a ṭialmi a si ti kha van langhter ka duhmi a si. A biapi ngaingai i atu lio atu kan chan lio te zongah hin Lairam ah pakhat pa nih a cawnpiak hna i amah cu cak degree sang ngaingai a hmumi si. Nanmah khua hi tahchunhnak ah kan hnulei ah ca kan kuat hna i ka ra lai tiah kan ti hna i atu ka ra cang i lai timi ka cu a dih cang cu ka ra cang cu sinain lai te kha lai in a um zungzal ko caah khan Bible ah ai remh lo caah khan lai kha a umnak a si. Jesuh cu Pentecost ni ah ra cang. Cucaah cun zeitik hmanh ah a ra te lo nan thih hi kan thih hi a donghnak si ko tiah a dam rih ko mah cu atu zong hi a theih ve si cun ma cu a thin zong ko hung hnga maw ka thei lo i cu cawnpiaknak cu hmun tam nawn cucu a um ko cun a cauk bakin a ṭialtu hi minung pathum an si An ṭial bak ko. Pakhat pa hoi hna nih cun Jesuh cu a ra Falam pa nih an ti a rat ci cu lai meithal in ka kap ding a ti an ti. Cu Bawi Jesuh cu a ra hrimhrim lai lo. Pakhat pa nih cun a luchiam a rung kawl lai a rung tuah ti lai a ti ti si. Jesuh rat lainak kong le a ratnak kong ah hin Laimi kan cawnpiaktu kan u kan pa le hna nih hin tampi an zum lo. Mah bantuk te khan kha Bible caang zong kha Jesuh ratnak le harnak hi ai peh lengmang mi si caah Bible nih a langhter lengmang mi si caah kum sarih cheutu fihnung le harnak a ti bantuk khan ai pehmi si caah khan Bawipa ni ti a langh tikah mah kha an pun an pehtonh i Jesuh a ra cang tiah an ti i a tam deuh cu keimah pumpak zong hi Jesuh a ra ṭhan lai lo tiah caan saupi cawnpiakmi ka si. Jesuh zeidah rong tuah kan thih hi a donghnak si Pentecost ni a ra cang zeidah rong tuah ti lai kanmah tu hi pe kan kal lai cu tiah caan saupi a timi ka si. I cu caah cun mah kha zei khoi ka dah ka lak ve tiah cun ka ruahnak kha a si hrimhrim lo. Cawnpiaktu nih an kan cawnpiak i bakheih in kan kheih i kan thinlung ah a tangmi te kha saupi kan rak dirpi mi kha si. Bible ca ka zoh tikah voikhat cu ka hmai zong sen dih. Evangelist pakhat a vak evangelist zong si ngaingai lo a vak sawhmi pa nih ka pu Jesuh a ra ṭhan lai lo na ti cu Peter chungah ka ra ṭhan lai a ra ṭhan lai ti ko kha teh tiah ti nangmah te ma na hngal lo tiah ka rak ti bal mah cu mah cu Bible ca zong cu kan rak rel dih lo cu lio tlawm na rel mi tlawm tuk ka hei ti cu mah cu cun mati khan kan rak ti tawn i aw zaangfak kan va si dah a ngaingai cu Bible ah hram kan bunh lo i Bible nih a ṭialmi hram kan bunh lo i kan khuaruahnak kan philosophy kha kan hman caah khan kha thil vialte chuahnak si mah kha zum lo tu bak kan si ti kha a fiang bak mi si ko. Jesuh a ra ṭhan lai lo a timi a tam deuh cu piangthar lo an si tiah kei cu ka hmuh ko cu. Ti si ahcun nihin i Jesuh a ra lai lo tiah a cawnpiaktu hna cu atu i Baibal cang ning cun khan hna pawl nih khan nan lungre an theihter hna seh, thin cawlcanghter hlah seh tiah a ti i hika dohnak cacang si caah Jesuh a ra ti lai lo tiah cawnpiaktu hna cu nihin ah hin cawnpiaknak hman lo bak an si tinak si ko hnga lo ma? Cawnpiaknak hman lo bak. Jesuh a ra ṭhan lai lo a timi hna a ra ṭhan lai lo tiah an cawnpiak i a zummi hna zong hi cawnpiaknak hmaan lo zummi a cawnpiaktu zong cawnpiaknak hmaan lo bak biakam thar i cawnpiaknak hmaan lo i ai telmi fiang riureo tein a fiangmi cu Adam sual kaa hrawm lo a timi hi zeitik hmanh ah Jesuh he na tong kho lo zeicahtiah cun Jesuh cu sualnak khamh ding ah a rami si cu mu. Cucaah cun kan zun kan sa i le kan tuahsermi sualnak hi Matthai a ngan 12 ah a ṭialmi cu minung nih sualnak an tuahmi vialte ngaihthiam an si ko lai ti. Ziah kan ngaihthiam khawh ding cu thihpi cu hau. Cucaah ngaihthiam awk a ṭha lomi sualnak a um ko. Mah cu sualnak cu Jesuh nih a thihpi. Adam sual kaa hrawm lo a timi paohpaoh hi cawnpiaknak hmaan lo. Pahnihnak, Jesuh a ra ṭhan lai lo a timi hi cawnpiaknak hmaan lo bak. A pathumnak, Bible ca cu minung ṭialmi si, a palh kho, cucun Bible zum hlah u, Pathian zum u ti phun i fim ngai a chimmi cawnpiaknak hmaan lo, biakam thar cawnpiaknak hmaan lo. Ma cu hmanh ahcun Laimi lak ah hin cheu thum cheu hnih dengmang hi ma cu an um. Cucaah cun thinhun awk zong hi a phu pah. Cawnpiaknak hmaan lo kong ka chim cu keimah hi ka rak lo tlau dengmang i cawnpiaknak hmaan lo ahcun ka rak pil dengmang caah hin ka van ruah tikah hin ka nunnak hnar cheu bak hi cawnpiaknak hmaan lo ah ka rak dir ve tikah ka lung hi a fak kho taktak. Ka ngaih hi chia kho. Kan ram kan khamh khawh nakhnga ding hi cawnpiaknak hmaan lo chungin zeitindah kan khamh khawh lai ti cu fakpin kai zuam pengmi ka ṭan pengmi si ve. Cucu Jesuh ra ṭhan lo cu cawnpiaknak hmaan lo lak hmanh ah khan a zik pawl an si. Mah ca cun salai cu Paul nih chiat bia rak chim kha. Tiphu si. Zeicahtiah tiphu bak si mah kha. Hell tlaknak phiat lan pei an tuah cu mah cu. Hell la. Kha asiahcun pakhat te kan kai ṭhan lai i Timote kuatkhatnak Timote kuatkhatnak dal li caang khat in caang nga kha sau nawn pin ka vun rel ta lai i Timote kuatkhatnak dal li caang khat in caang nga tiang si. Thlarau nih fiang tein a chimmi cu cun micheu nih zumhnak kha an pialtak lai i hlengtu thlarau le khuachia cawnpiaknak kha an ngaih deuh te lai. Chungthu lengnal in lih kha an chim cuahmah i thir lin khangh bantukin an chiaṭha thleidannak kha khangh cangmi an si ti i mah tiang hi ka vun dir ta lai i hika vun lak ka duhmi cu cawnpiaknak hman lo pawl hi nak hi khuachia sin ma si hnga? Hlengtu thlarau le khuachia cawnpiaknak kha an ngaih deuh te lai tiah ti tikah hin cawnpiaknak hman lo pawl nih an cawnpiakmi kha an ngaih cu va si kaw kha cawnpiaktu hna i an cawnpiakmi cawnpiaknak a chuahnak hi khuachia sin rami si tiah kan ti kho maw? A si. Cacung te nih a kau deuh zong le chim te lai. Cawnpiaknak hmaan lo paohpaoh hi khuachia nih khuachia sin a rami si. Khrih zumhnak in a kan pialtertu minung lei a kan cawisangtu minung lei kap i thapeknak fakpin a kal i Pathian lei kap i Pathian rianṭuannak zeirel loin Khrih khamhnak zeirel loin um hi khuachia cawnpiaknak bak te a si. Cucaah cawnpiaknak lakah hin chim lengmang mi si ko ti nan theih cio ko caah ho paoh nih an theih cio mi si. Lairam cawnpiaknak lakah liberal cawnpiaknak hi khuachia cawnpiaknak bak. Cu hnu ah Pentecostal lakah hin khuachia. Cun khalh kan timi hi timi tu hi cu cawnpiaknak hmaan lo bak kha a si. Khuachia cawnpiaknak bak kha a si. Cucu Laimi mifim le cathiam paoh nih cun nan theih dih. Cucu tete cu duhsah tein ceih ahcun Pentecostal lakah zeidah cawnpiaknak hmaan lo a si, liberal lakah zeidah cawnpiaknak hmaan lo ti cu pakhat hnu pakhat in va char ahcun caan zong a sau ngai lai ca khan kan va chim cawk lai lo i nihin Khrihfabu lakah hin liberal cawnpiaknak in a kalmi an um. Pentecostal si ṭung i thlarau nih a ka fial ti i thlarau bia ti ṭung i thlarau min put ṭung i Bible a si ti lomi kalpi hi a um. Cucaah cun mah hihi ralrin taktak a hau i hi nih hin kan ram hi a hrawh i liberal cawnpiaknak nih hell ah a kan hruai. Thlarau cawnpiaknak, khuachia cawnpiaknak si ṭung i thlarau min a chim ṭungmi nih hin nun a hrawh i a ṭhanchoter lo. Nun hi zeihmanh lo ah a canter. Cucaah cun hihi khuachia cawnpiaknak hrimhrim a si ti kha kei cun ka hmuhmi si ko. A cung te kha pakhat te kha van zoh ta ka duh i ni hmanung ahcun zumhnak kha an pialtak lai timi te kha atu u thawng chimmi kha cu ka van chap awk um lo zu awk um lo si. A cung deuh te khan pakhat van chim ka duhmi cu zumhnak an kaltak lai timi te kha kaa khat te na relmi si caah ka sian herh tuk i zumhnak kaltak lai timi hi kan ruah lo ding ah ka duh ngaimi cu u thawng hi piang si. Thar si i a cawnpiaknak kha cawnpiaktu ṭhalo he an um ahcun a va pial kho ko. A va pial kho ko nain a zumhnak kha khi Khrih he an i tonnak zumhnak nung kha zeitik hmanh ah a pialtak kho lo. Zumhnak a timi kha Khrih he kan i tonnak, Jesuh Khrih kan ca khamhtu si ti kan zumhnak kha kan kaltak i hell ah kan kal ṭhan ti kha si loin mah kha zumhnak kha teaching, doctrine ti zong kha si ti kha kan philh lo ding ah kan ka duh i mah kha zumhnak kha an kaltak lai timi kha teaching, doctrine, cawnpiaknak hmaan kha an kaltak lai ti tu khi a chim duhmi a si. Ni ni Jesuh Khrih ka zumh, ka zumhnak thawng mi piangthar ka si, sinain tlawmpal ah ka kaltak khawh ti phun i kan lak lo ding kha pakhat te vun chim ka duh chihmi a si. I a tanglei ah khan a vung ummi khan a vun hal duhmi a si rua ka ti i nun thianhlimnak kong i nupi va ṭhit lo le mah cucun eidin va sawn le pum i hrem te hna pawl hi Paul nih fak piin hika zawn a kilvennak si i Paul zong nih tette a khaanmi cu nupi ṭhit lo i um khawhnak laksawng nan neih si ahcun pa nih Pathian rianṭuantu nih nupi nan ṭhit lo kha ṭha tuk. Asinain keimah bantukin kha laksawng nan ngeih lo si ahcun nupi nan ṭhit kha ṭha tiah a ti. A sullam cu nupi ṭhit lo i um khawh kha a ṭha tuk. Sinain nupi ṭhit lo um khawhnak laksawng na ngeih lo si ahcun nupi ṭhit kha a ṭha deuh. Cucaah cun minung tampi nih nupi ṭhit nu he va umṭi, fa va ngeih hna hi a thur ah an ruah. Cucun ei nupi na ṭhi cun tiah an rak i cawnpiak tikah cucu Paul nih fak piin a rak dohmi a si. A sullam cu dinnak hi kanmah lei i zuamnak in zeitik hmanh a chuakmi si lo. Dinnak hi cunglei in hrawmhmi tu kan rak si ti hi an rak thiang lo. Hihi ti ka din lai, ka thur lai, ka din lo ka thiang lai ti zeitik hmanh ah dinnak a ra bal lo. Dinnak hi kanmah tuah le tuah lo in a ra lo i cunglei in hrawmmi tu kan si ti kha an thian lonak kong a langhternak a si ti kha van langhter ka duhmi si. Nihin ah RC pawl nih Pathian rianṭuanmi paoh kha nupi an ṭhitter hna lo. I nupi an ṭhitter hna lo i thawng ka theihmi cu makha nupi ṭhit ding kha sanda tampi an piah. Khi pop pawl le kha sanda tampi an piah sanda cu an duhnak kha an langhter. Nupi ṭhit awk si ko ti khan langhter peng a si. Atu tiang ahhin cun an pop nih hin nupi ṭhit kha khun a pio rih lo caah khan nupi an ṭhi rih lo. Hmailei ahcun pop zong nih hin nupi ṭhi te hna lai zong sehlaw hngalh lo khi si. Hi atu tiang ahcun nih cun nupi ṭhit kha zei kan ti lai nupi ṭhit lo um kha a rianṭuan khawh deuhnak Pathian rian a ṭuan bakmi nih cun nupi ṭhit lo kha ṭha tein kalmi ah khan kha kha ai van i lomi si ti kha van chim ka duhmi si. Hika hi cu cang thumnak i ṭhitumh kha an kham tiah timi ah khan tu chimmi cu ṭhit lo ahcun a ṭha ti kha cu kham a si rih lo i ṭhi hrimhrim hlah u nupi ngeih cu a sual tiah Si. an ti ah khan cun cawnpiaknak hman lo si cang. Si. Nupi ṭhit kha sual an ti cu mah kha cawnpiaknak hman lo kha si. Cun a tang deuh kha man rel hmanh mah kha lawng kha si rua lo ti. Cun biatak kha a hngal i a zummi hna nih lunglawmhnak he cohlan awkah Pathian nih a sermi rawl kha ei an thlauh hna. Kha khi ei va thlauh hi ding hlah hi ei hlah ah cu ti bantuk i a sullam cu minung lei i kan hei hrialmi le kan tuahmi kan i summi le kan i hnekmi in dinnak a ra kan timi kha kan rak khen lo taktakmi biamaru rak si cu. Kan i kan ruahmi cu kanmah kan tuah le tuah lo ah hin dinnak le din lonak hi um peng rua te kan rak ruah i dinnak hi cunglei tu in rak hrawmhmi si kha an i fian lonak kong i cawnpiaktu hmaan lo pawl thazaang a pek i warning a peknak hna si ti kha van chim ka duh ve. Matiti ruangah khan nan ei zongah a poi lo tinak zeizong va din zu va din pah zongah khaini va hmuam tukar va hmuam pah zongah a poi lo tinak cu ke a si ve hlei lo cu mu kha cu a va sawh duhmi kha si lo ve ya sullam cu ka ei lo ruangah ka thiang mi ka din lo ruangah mithiang ka si ti phun i ruah lo kha thiannak le thian lonak cu atu chim bantuk khin kanmah nih kan tuahmi cungah a um bal lo i Jesuh thiannak kha kan i hrawmmi si caah khan cucu kanmah ah khan a si bal lo caah asinain kha bantuk thil tete tuah ding tuah lo ding a kan chimh tikah a ṭhat le ṭhat lonak kong kha tampi sullam a ngeihnak kong kha cu kan theih chih ve kha a hau ko ti ka lung. Si u thawng na vun chim khan ka khat te vun bet ka duhmi cu nihin ah kuak ka zuk lonak zu ka din lonak hi Pathian mithmuh i ka thian khawhnak hnga ding caah a si lo. Nihin ah zu ka din lo ruangah ka thiang lo. Kuak ka zuk lo caah mithiang ka si lo. Sinain zeiruang dah kuak ka zuk lo zu ka din lo deh cun Pathian nih a dinnak a ka hrawmh ca tu ah khan ka va din lomi le ka va zuk lomi tu kha si. Pakhat kha lu le taw kan leh lengmang. Mah kan zumtu nun ah hin khi kan re zong a thei kan i zuamnak hin saruah te kan rak ruah tawn lengmang nak hi a si. Tahchunhnak ah nihin hi zei dai lo tiah cun ini atu hi keimah pa ka si. Pa ka si nain nu hni fen ning law kal ning law pa cu ka si peng ko nain a zoh chia tuk ningzahtertu ka si hnga. Cu bantuk cun Pathian nih miding i a ka cohlan hnu ah khan miding nih a din dingmi le ei dingmi nun i ka kal lo si ahcun Pathian thangchiattu le a sunparnak langhter lotu le Pathian fanu le fapa lakah ningzah phortu pakhat ka si hnga. Cucu thil umtu ning tu a si deuh ti kha chim ka duhmi a si. Chap ding le nang maw? Um lo sia cun kan kau ṭhan lai i dal ruknak kan kai lai i Timote kuat khatnak ṭhiamṭhiam Timote kuat khat dal ruknak ah khan dal ruk caang nganak ah khan ka vun rel ta lai Baibal caang in biaknak ah i peknak hi miak lam ah an ruah. Cu bantuk minung hna sin khan nangmah le nangmah rak i zuk ziar tiah a ti. Nihin ah Khrihfa na si ahcun Pathian nih na pum nai pek ahcun na rum lai, thluachuah na hmu lai ti bantuk cawnpiaknak he hin ai khat hnga maw tu i hika chimmi hi? Nihin i atu i a vun relmi kha ka vun duh ngaimi cacang si. Direct i chim komi cu biaknak hi miatnak a ti duhmi cu biadang kan chim cun hlawknak, biadang kan chim cun rumnak, biadang kan chim cun damnak ti khi chim duhmi ka si. Hi biaknak in ai pumpek a si siah cun na rum lai, na hlawh a tling lai ti kha Paul nih Timote ralrin a peknak si. Kha Paul cawnpiaknak a ngeimi kha va hrial hna u tiah a ti. Nihin ah hin cawnpiaknak tampi a lengmi a hlei in ram sifak nih kan duh tukmi thawngṭha cu na zumh ngam bak cun dam lai. Cun Pathian duh ning tein na um si cun na rum lai. Hlawhtlinnak thawngṭha ka ti lai cu. Mi hi hlawhtlinnak thawngṭha ca i warning peknak thawngṭha si. Nihin Pathian kan biakmi le Pathian kan renhmi hi rum duh ah si awk si lo, dam duh zong ah a si hrimhrim lo, cun hlawhtlin ruah zong ah a si hrimhrim lo. A ka khamhtu Pathian hi biaktlak Pathian bak a si ca tu ah khan zei bantuk harnak ka ton zong ah ka biak peng lai nak le ka rianh peng lai nak cu a si. Rum ding ah Pathian ka biak awk si lo, hlawhtlin ruah Pathian ka biaknak ka biak awk si lo, thluachuah hmuh duh ah ka biak hrimhrim awk a si lo. Asinain ummi tu cu Pathian i bochan le Pathian rian le zumh awk tlak te um kha cu thluachuah um ko nain khakha cu amah lei ṭuanvo a si i mah ruah ah khan ka kal awk si lo ti khi ka vun chim duhmi cu si. Zei he dah lawh lai ti cun nu pakhat nih mipa pakhat a va te amah mipum duh loin mirum a si ca tu a chaw le va a va a duh ca a va ti khin ai lo hnga. Cu bantuk cu nupi ṭhalo bak si. A vapa ngaihchiah rua i a vami nupi a si cun nupi ṭhalo bak si bak kha dawtnak tling a si lo bantukin Pathian kan rianh tik zong ah hin hei ka rianh lai ka fanu thluachuah hmu lai ka fapa thluachuah hmu lai kan ti si ahcun Jesuh caah nupi ṭhalo bak kan si. Jesuh kan rianh tikah hin zeidang zeidang a thluachuah ruang ah amah pumpak bak ruang ah khan a rianmi le a karhlangmi kan si awk si. Cucu Paul nih fiang tein Timote sinah thazaang a pekmi le ralrinnak a pekmi cu a si ti hi chim ka duhmi si ve. Nihin ah piangthar kan si hnu khan piangthar ciami nih tahchunhnak ah zu ka ngawl ahcun, kuak ka ngawl ahcun, thiang tein ka um ahcun, dingfel tein ka um ahcun hi cu thluachuah hmuhnak si lai i ka sual le khi nawlngai lo ka um ahcun ka si a fak lai ti bantukin ruahnak hna hi tah a hmannak zawn a si khawhnak um kho lai maw? A hmannak a um mi a lo ngai ko nain Pathian zeizong vialte hi Pathian he kan i pehtlaihnak ah Pathian sin a rami lawng te a si. Kan din ruangah cun ka din ruangah kuak kai phiat ruangah zu kai phiat ruangah cun phaisa ani cu bantuk in sitfeih ka tuh ruangah kha bantukin ka ti ruangah ka ti lo ruangah ti kha mah kha cawnpiaknak hman lo a kal ning cu a si awk a si. Cucaah cun kha ruangah khan a si hrimhrim lo i kan Pathian kan biakmi hi a kan dawt bak caah dawt awk a tlak lo a kan dawtnak ruangah kan dawt ve kan biak i kan dam lo zongah kan thih cuahmah zongah kan sifah cuahmah zongah kan biak pengmi kha a si ko i amah belte Pathian thluachuahnak cu Cathiang ah um bantukin kan amah he kan i pehtlaih ahcun hi vawlei kan nun lio caan ca he kan thih hnu caan ca he Paul nih Timote sinah a timi cu biaknak i pumpeknak cu nun lio caan ca he thih hnu caan ca he santlaihnak a nei ee tiah a ti bantukin mah kha cu kan ruahchan cu a si lo nain Pathian nih a rak tinh le a rak khaukhihmi le a ruahmi chungah amah kan zumh i kan i bochan ruang i amah ṭihzahnak nun kan ngeih ruang i kha bantuk nun kan ngeih sia cun a kan pek ve hrimhrim. Cun a kan pek lo zongah Pathian kan biaknak kha khanih khan a zeihmanh a dotnak kha um lo ti kha kei zong. Thawng chimmi kha a vung tling tuk i kan ngaih sual lo ding ah khan ka khan ka vun chim chap hnik bia ka si. A sullam cu nihin ah ka piangthar, mi piangthar ka si. Mi piangthar ka si hnu ah atu zu va ding ning law tahchunhnak ah zu va tlu ning law pastor zu a tlu mi tampi an um bantuk khin hi nan rianṭuanpi hawi a simi pa hi zu va tlu zu va ding in va tlu ning law thlanga thlaruk chung khi va tlu ning law seher te khan rak ka hri Pathian bia ka chim law thlaruk hnu ah khan va i hrim ṭhan te ning law i cungah cun zeidah ka dirhmun si lai ti a fiangmi cu thlaruk chung zu ding i ka tluk a si siah cun kai hung dir ṭhan tik zongah khan pulpit cung ka dir tikah ti lai te ka ruat lo. I zu i ka vung tluk i zu kai phiat lai nak i decision sungpiat chat ka tuah tik zu ka ngol a si siah cun pulpit cung ah ka dir ṭhan lai. Ka din peng a si ahcun lan be a um lai timi lungput i kai phiat a si siah cun Pathian duh ning a si lo ti kha a motive a hmaan lo ti khi kan suai nuai duhmi cu si. Zu na din zongah nangmah ning, na din lo zongah nangmah ning, na fel lo zongah nangmah ning ti khi hi Bible cacang nih a chim duhmi kha si. A nun hlun lainak a ruang hi chaw le va a thluachuah a si loin amah Jesuh a muru ruangah khan a si awk si ti tu khi kan chim duhmi si. Nawlngaih le ngaih lo le pum i pek le pek lo, minung mithmuh pum pek le pek lo le nawlngaih le nawlngaih lo vawlei cung i kan cawlcangh ning cu ai lo hrimhrim lo sinain mifel lo sinak in ka fel lainak hi thluachuah hmuh tu ah si loin amah Jesuh ruang tu ah khan ka fel lonak ram khan felnak ram ah kal ning, zuding ka sinak tu khan zudin lonak nun ka kal lainak a ka thleng tu kha rumrua si loin amah Jesuh ruang tu ah siseh ti khi a muru deuh cu si ti kha chim ka duhmi si. Kan i lawm. Cun ka vun kal chap ta rih lai i kuat khatnak Johan ah kan kal lai i First John kuat khatnak John dal li caang hnih caang thum ah khan Jesuh Khrih cu taksa in a ra tiah a timi thlarau paoh cu Pathian sin rami si. Jesuh Khrih cu taksa in a ra lo tiah timi cu Khrih dotu thlarau a si tiah a ti. Cucu taksa in a rat le rat lonak nih cu kong chim le chim lonak nih cun Pathian sin a rami le Khrih dotu sin a rami thlarau sinak khi van le vawlei tluk in a thlautermi hna khi taksa in rat cu biapi tuk lem maw? Si mah ka kha hal awk a tlak, suinui awk a tlak bakmi si. I Jesuh Khrih Jesuh Khrih min ah khan ka van kir ta lai. Jesuh ti hi a tam deuh cu tisa na nun lio ah khan a hman deuhmi a hman deuhmi a si. I Jesuh nih hin Jesuh a si lio ah khan Jesuh a si lio ka ti duhmi cu vawlei i taksa tlun lio ah khan mi zapi nih Jesuh kha zeitindah an theih tiah cun Jesuh ti an theih. Amah Jesuh nih khan zeitindah kong ai chim tiah cun kei cu Messiah ka si tiah a ti. Messiah ti le Khrih ti kha sullam ai khat. Messiah ti le Khrih ti kha sullam ai khat i Jesuh hi zeiti ruah dah rung ṭum tiah cun Messiah ṭuan ding ah a rung ṭum. I Messiah timi le Khrih timi hi Jesuh nih a run hnawhchanmi a ministry si. I cucaah cun John nih a chimmi cu Jesuh cu Jesuh Khrih cu tisan a rung ṭum ti cu Jesuh hi tisan a rung ṭum i Khrih rian ṭuan ding a rung ṭum ti na zumh si ahcun mi piangthar na si ti kha si. Nihin ah Jesuh hi Khrih bak a si tiah anih lio i an rak zumh. Nihin zongah Jesuh cu Khrih a si ti zumh cu Khrih ti cu Pathian chiti thuhmi tinak si i Pathian chiti thuh cu mi zeidah an thuh hna ti cun siangpahrang le tlangbawi le prophet kha chiti an rak thuh hna. Khrih ti le Messiah ti cu a sullam ai khat i Khrih ti le Messiah ti cu chiti thuh tinak si i Jesuh nih Messiah ka si, Khrih si, Khrih ka si a ti tikah a chim duhmi cu kei cu siangpahrang ka si tinak si, kei cu prophet ka si tinak si, ca raithawitu tlangbawi ka si tinak a si. Jesuh cu tisa bak in vawlei ah a rung ṭum i Khrih rian a ṭuan tiah na zumh si ahcun Pathian fa na si ti si. Na cucu an bakmi kha si. Cucaah cun amah belte nihin na hei lak tikah khan Jesuh Khrih Jesuh Khrih ti kha a min in a lak colh a si cun Jesuh Khrih vawlei cung a rung ṭum ti an zumh dih ko ṭung van an kai lai lo maw ti na lak a si siah cun khi khi phundang pi khi a hung lo hnga. Mah khan na vun hrilhfiah le fian a haumi cu John a chimmi ti Khrih kong ti kha si. Khrih hi Jesuh i a ministry si. Cucaah cun Jesuh hi tlangbawi ṭuan ding a vawlei a rung ṭum, siangpahrang ṭuan ding a rung ṭum, prophet ṭuan ding bak a rung ṭum tiah na zumh a si si ahcun Pathian ta na si tiah a hmaan taktakmi a si ti kha vun chim ka duh. Hi cawnpiaknak a ratnak hi hlanlio ah Bawi Jesuh Khrih hi Pathian a si tinak kha an rak phuan ve tikah Jesuh cu Pathian sinak lawngte si Pathian si caah khan vailam a thih zongah khan a nganfahnak kha a thei lai lo i ni cu Pathian a si ko i drama hei pia sawsawh bia si an tuk zong kha fahnak thei lai lo cun anih cu a keneh zong um lo a thla pahle zong um lo anih cu Pathian pei si cu ti phun in cawnpiaknak Gnostic cawnpiaknak phun kha khi a rak ummi cu cawnpiaknak he aa kalh aa dohmi i biachimnak le cu cawnpiaknak dohnak in Jesuh cu minung sinak zaknak zong khi a phunphun ah a kalpi khawhmi cawnpiaknak a rak um tawn. Cu lio caan ah cun Jesuh Khrih hi minung sinak zakhat taksa sinak a nganfahnak zong taksa sinak bakin sinak le kan caah Khrih sinak vawlei ah a ratnak kong kha tette an khannak a si ko ti zong kha kei zong ka hmuhmi si. I cucu Jesuh Khrih kong ah hin cawnpiaknak hmaan lo a rak ummi kong dohnak kha a si tiah ka ruah ko. Cun dang tung va phonnak nih khan a lan tung va thlainak nih khan khuachia hi a ṭhawl lai ti ka ruat lo. A ṭhawl rua ti kan ruahmi khi kan ruah sawsawh ca tu ah a si deuh ti kha ka ruahmi si. Cucaah cun khuachia cu anmah te khan umnak an umnak zong a taktak ah kan theih ṭung lo. Kannih nih cun lung nganpi le thing nganpi paoh khan um rua kan ti. Makha zong ah khan an umnak zong cum lai nain thawngpang kan theihnak zong cum lai nain cu thawngpang kan theihnak cu Laimi nih khan hi lungpipi an um tiah kan ruah ca khan dok makha theng ah khan thawngpang an va ngeih khi si ko cu. Thlarau nih cun umnak a lungkua zong an hau lo cu. Khi cerh zong an hau lo, thing zong khi an hau lo cu. Thlarau nih khan hmunhma a hau lo. Asinain kanmah Laimi nih khan hika hin khuachia um tiah kan rak ruah ca khan kan ruahnak theng ah khan paren thawng te na kan rak theih khi rak si cu kan theology rak hmaan lo ca tu khan rak si ti kha van chim ka duhmi si. Hika hin Kolosi cakuat ngan pahnih hme pariatnak Ralring tein um ko u, ahohmanh nih philosophy le lih ro in in hleng hna hlah seh. Cu hna cu Khrih cawnpiaknak si loin vawlei kalpi ning le minung ro phung ning tu in an si, tiah a ti. Hika philosophy timi le lih ro tiah a timi hi a zei kha dah a va chim duhnak a si hnga? Mah hi Bible na lehmi ah hin philosophy bak he na von ṭheh ko i mah hi hoi ah ka van uar ngaimi kan Bible ka van tlaihchannak cu mah hi te hi si. Mah cun kuat khatnak Timote a ngan paruk me a ngan paruk ma si kha zei si kha ma kha kha chung i ummi science tiah ai ṭialmi zong kha teihpan pinya tiah Kawl holh cun a um i makha zong kha teihpan pinya kha teihpan zong kha vei a remh a hau te rua lai tiah ka ruah ko i mah hi philosophy na timi hi Laimi nih kan pep hnga maw mah hi zeidah si ti kha atu a biahalnak cu leh awk ah a phu ngai te ka ruah i nangmah nih let tuah ma cu. Philosophy ti cu zeiruang dah philosophy khan kan leh tiah cun philosophy kha nihin Lai holh ah khan Laimi nihin kan holh ah khan a cang cang. Aca khan philosophy tiah kan ṭhehnak si. Tahchunhnak ah evangelist hoina cu tu cun kanmah holh si lo nain kanmah holh a cang cang cu mu. Pastor zong kanmah holh si lo nain kanmah holh a cang. Missionary zong kanmah holh a cang. Deacon zong kanmah holh a can bantukin Bible zong cu kanmah holh a can bantukin philosophy zong hi kanmah holh a cang cangmi hi zeidang zeidang va leh chin tu ah khan a fiang lo chin ding a si caah philosophy tiah kan lehnak si. Philosophy ti cu minung fimnak kha chim duhmi a si. Minung tuaktannak, minung khuaruahnak, i minung fimnak kha si. Cun lih ro a timi cu a si bak lomi a lih fangfang bak kha lih ro tiah hika kan cathiang a hong langmi kha si. Cucaah cun philosophy tiah kan ti ko nak kha si. Tahchunhnak in ka chim siah cun vawlei hi ka ruah lengmang. lengmang tikah an hei ti. Vawlei hi ka ruah lengmang tikah Adam hei um, a fapa Cain kha va kal i nupi ṭhi ka ruah lengmang tikah hin Adam le Evi hi mi hmasa bik an si lai ti ka ruat lo. Ka ruah lengmang tikah ka Nangmah nih na, na, na ruah lengmang zongah tahchunhnak ah ka ruah lengmang tikah Adam mi hei sual hnga. Adam sualnak kha a hnu kum thong tampi a chuakmi pa sualnak ah hei rinh. Ka ruah lengmang tikah a si kho lo. Mah kha philosophy cu a si. Nangmah ruah kha Lo dawn dengmang i biachim zong an um taktak i e ṭha tuk kan i lawm tuk kha bantuk tete kha sei ṭha tuk mi sei kan i lawm. Laimi cawnpiaknak cu Maw ka van uar khun ve nak cu si ve nak cu si ce. Al tuk i philosophy cu a dong kho fawn lo. Ri a ngei hoi. Nan ruahnak cu minung pathum cu ma cu ruang cun Laimi pathum an cu ruahnak pali um an ti nak cu ma cu ruang ah cun si philosophy cu na duhmi paoh kha na ruah khawh na duhmi paoh kha na ti khawh i biakhiaktu um lo. Cucaah cun philosophy hi thlennak vialte lakah Bible cu philosophy in ruah awkah ai rem taktakmi khi si. Zeicahtiah cun tette kha amah lawng bak kha tette a hong si cang tikah khan zumtu hna kha tette va, va hal awk an thi dih cang tikah khan biakam lu cu Kain kha zei ruangah dah maka kha maka kha a, a, a va kal i a unau eh, mi nih an ka thah lai timi kha zia Adam hlan ah pei minung an um awk si ko cang hei ti hrawnghrang kha van ti ahcun a el awk kha a vung har ngai cang. Cu bia cun philosophy hi Atu i kan rel hmasami John dal hnihnak caang caang hranak te ka vun rel ta lai i hi cawnpiaknak pom loin nan sinah a ra phan a ra phanmi paoh cu tlun in rak awnh hna hlah u. Cohlannak zongin va bia chawn hlah u tiah a ti. Cun biaphuan dal hnihnak caang 20 ah khan amah le profet nu aa timi nu kha cawnpiaknak nawl na pek i ka salle kha nupa sualnak an tuah i siasal sinah pekchanhmi kha an ei nakhnga hlennak nawl na pek tiah mawhchiatnak Jesuh nih bia chim i hi pahnih he hin a vun pehtlai ngai rua tiah ka ruah i kha hmaan lo simi hi cawnpiaknak a hmaan lo a rak Cu rian cu kan rian ngan bik zong a si ko. Cun pastor kan rian cu cucu rian cu a si. Cu hnu ah rawl pek le a hmaanmi biatak cawnpiak kha a si. Hihi kan theih si ahcun tun inn onh bak lo ding kha a si. Ma cu bel cu Satan nih a kan hlen hoi i atu cu Lairam ah cun piangpian in a um i biatak cawnpiak nunak tu lo ve biatak lo tu kha tlun in on in kan i lai ma hihi Laimi nih piangpian in kan um tu hi kan i thei lo ve. Pathian biatak a chimmi tu hi tlun in ot lo mah cun mah bu si ko ahcun ti i biatak a chim set lo zongah va chimter ko kha Satan nih fak taktak in a kan hlenmi si ti kha kei ka hmuhmi si. Cucaah cun hihi Khrihfabu biatak a ṭanhmi hna caah cun kan rian taktak si. Cawnpiaknak hmaan lo hi a thli tein a mihrut santlai lo le ruahnak tawmmi hi tampi a kan pialpi kho. Cucaah cun fakpi ralrin hau ti kha chim ka duhmi si. Cawnpiaknak a dikmi lawng te kan si ti cun dok an i ti fom hna cu cio ah. Mah cu cu hngalh ve lo cu mah le mah cu i ruah cio si nain Bible in kan i tah lo caah khan cun a si. Atu hi cu kan fiang pah ko cang. Kan fiang pah ko cang. Ei pastor te kan rian hi atu i uthong chim bantukin a biapi takmi cu Khrihfabu chung i cawnpiaktu hmaan lo lut lo ding bak i kilven hi a biapi mi si. Cun atu chim bantukin thlarau ti le rawl cawmken i zohkhenh kha a si fawn i. Asinain cuti fakpi na kilven lio caan ahcun Satan nih ai zuam bak vemi cu cawnpiak khawh luh ve ding awng kha Satan nih khan a ser ve. I Eden dum chung zongah Satan a luh tikah Adam nupi hmang khan a lut i Khrihfabu le ah hin zei in dah cawnpiaktu hmaan lo hi a luh ve tawn te cun nu hmang hin voi tampi a lut ve. Nu hmang tete hin nu hi vak kho hawi tampi hin ngei kho ve. Nu hmang in Khrihfabu tampi hin evangelist hi an lut an chuak i cuticun ram hi a um ve tawn ti zong hi thazaang vun pek kan duh hna i Khrihfabu chungah hin Pathian kum zong nih a tuai cung tam deuh va ngei hlekmi nih hin Khrihfabu um cangmi hoi hna hi cu kan cawnpiak tawn hna selaw hlawknak kan ngei deuh hnga ti hi ka hei ruat tawn ve mi khi si. Kan doknak a si pah i tulio Lairam ah thlarau lei kong he pehtlai in cawnpiaknak hmaan lo ralrin a hau ka timi cu Thiang Thlarau rianṭuannak nih cun duh cu ma cu kar hlei cu lamh cu a duh cang i e fim deuh awk um rua amah lawh deuh awk um rua ti cu a va ruah cang i makhan cang i nihin ni caan zong fa bu ah thlarau lah ruah herhmi cu kar hlei lamh Paul nih ralrin a kan pek pengmi zong hi kar hlei lamh pakhat te tahchunhnak ka chim a si ahcun i lawmh hi a ṭha tuk. I lawmh hi a ṭha tuk nakin kan i lawmhnak nih hin kar hlei tam tuk a lamh ei ma kha a poinak kha si. Thlarau ngeih hi a ṭha tuk, thlarau fial hi a ṭha tuk i thlarau fial lo tiangin a kan fialmi a si lo tiang khan kar hlei kan lau. Cucaah cun thlarau rianṭuannak hi thil har pakhat a si caah Bible ah a um ti lomi tiang hi atu lio kan ram cawnpiaknak ah biafang pakhat te hmanmi ka ṭih tukmi cu Bible leng in thlarau nih mi a cawnpiak khawh ko ti a um caah khan mah hi ka ṭih bikmi kha cu a si. Khrihfabu rawhnak hram cu Bible ah a um ti lomi zong thlarau nih a cawnpiak khawh ko ti kar hlei kan lamh lengmangmi le a chan le a caan he ai tlak ti lomi Bible ah a um ko ti a chan si ti lomi lak riangmang i kar hlei kan lamh lengmangmi cawnpiaknak nih hin Khrihfabu hi a ṭhanter lo cun Khrihfabu hi a fimter lo i Khrihfabu nih hin Pathian sunparnak a langhter lo ti hi caan saupi kei zong study ka tuah i ka hmuhtonmi in cucu ka fian bakmi si. Cucaah cun cite hi a ṭha tuk nain tam tuk kan peih cun a ṭha lo. Mei zong hi a ṭha tuk nain a tam tuk ah a ṭha lo. Thil ṭha vialte hi a hlei in an ṭha lo. Cucaah cun ri an ngei dih, a zatawk te an um dih i Pathian kan biak tikah hin Thiang Thlarau zong hi Pathian bia ngaih zong hi a ṭha nain suimilam pahra chim ning law hohmanh in an ngai kho lai lo. A ṭha ti lo. Cun pumh hi a ṭha tuk nain ngol hngalh loin a thla le kum in i pum i si lo. Cucu thil ṭha zong a si ti lo. Cucaah cun zeizong vialte a ṭhat ko bu ah ri an ngei, khau an ngei, caan an ngei, hmun an ngei ti hi tuak thiam bu tein cawnpiaknak hmaan lo hi doh i ralrin hi kan herh ko ti kha kan biadonghnak ah tawite van chim ka duhmi si. Tunai ah khan tlun inn rak on hna hlah u tiah a ti i biakchawnhnak hmanh khi rak tuah lo ding, rak biakchawnh lo ding phun deuh hmanh khin a chim i nihin ah cawnpiaktu saya hi ti ko hna usilaw a rak rami cheukhat kha Khrihfabu pakhat khat i an va phak tikah layman hna nak cun pastor pa nih cun hi pa atu rami sayapa nih hin zei cawnpiaknak dah a ken i zei bantuk cawnpiaknak a dirpimi dah si ti kha a rak hmuh khawh i a rak tlaih deuh. Nain zapi nih an tlai kho lo. Hi tikah Khrihfabu caah a ṭha lai lo tiah pastor pa nih a rak donh i a rak kham tik le thawngṭha chimnak caan rak pe duh lo, crusade tuahnak nawl a rak pe duh lo tikah a rak pek duh lo tikah khan member pawl kha a dang in i group ve i meeting dang i tuah ve i tikhin pastor doh le tikhin Khrihfabu hmanh i khuai duh tiang khan boruak a chuah tawn tikah hi karlak ah hin tah zeitindah tuah a ṭhat bik hnga? A sining ahcun member vialte nih hin Pastor cu thlarau lei i ṭhihruaitu an si ti hi hmasa bik ah thei hna selaw Paul nih Timote sinah ti bantukin pastor te nih cun lethnih upatnak an co awk si tiah ti. Lethnih upatnak an co awk si timi sullam cu na ngeih na chiah in na dawt hna pinah an nawl na ngai lai ti khi si. Ahcun member vialte nih hin pastor i kan i chiahmi hna kan siate hi thlarau lei zeidang inn sak lo derh le thil le ri kong tu ahcun kan zate khan kan vai i khat ko ti ko usalaw. Asinain a Pathian bia na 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 khan cun Pathian bia ta saupi a relmi le atu chan biafang ka hman cun a cawngmi na na le a cawng lomi cu tam tuk in kan i thlau tikah Pathian bia lei kong ah hin cun kan siate nih hin an theih bik ko. An turun kan si. Kan ca tirawl ṭha paohpaoh hi cu an kan senh ko. Atu i an khammi pa hi cu kan caah rawhnak a chuahpi te tu hnga ding a si ti hi an hmuh caah kan hmuh khawh lomi an hmuh ti hi member nih hin hei thei dih hna selaw mah ahcun Khrihfabu cu a kal hi a hmaan peng ko hnga ti hi mah zawn ah cun vun chim ka duhmi si. Asinain member nih kan pastor te kha upat awkah kan in hngalh hna lo i nan nawl kan ngaih lo tu si ahcun zeipaoh zeipaoh ah khan tihang chumhchuan le voksa kan chum le maw kan kio lai ti hmanh ah khan Khrihfabu kha buai tluk ding kha si ko hnga. A caan caan i kan buai Khrihfabu an buai tawnnak hi zei dah si tiah cun i upat lonak in a chuakmi lawng te si. Khrihfabu dang tampi an buai dihnak hi an i upat lo caah a si. An i upat lo ti cu an nawl khan i ngai lo. Aw, si e, si awk si, si awk si ni cu thlarau lei ah kan pastor te cu pen si cu hngal hna selaw Khrihfabu hi caan saupi chan ngei in Pathian nih a hman tawn ko hnga. Sinain a hman tawn lonak ah a ruang cu amah cu zeidah si timi in i upat lonak le i nawl i ngaih lonak in a ra tawnmi an si ti hi chim ka duhmi si.